Чӑваш Ен ертӳҫипе ирттернӗ ларура Шупашкарти кадет корпусӗ ҫумӗнче пулмалли стадион пирки калаҫрӗҫ. Баскетболпа волейбол тата хӗлле хоккей, ҫулла унтах футбол вӑййисене ирттермелли лаптӑкра чупмалли ҫулсем те пулмалла. Унсӑр пуҫне куракансене лармалли вырӑн, ачасене хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем. Ҫак ӗҫсене вӗҫлесен 2019-мӗш ҫулта пӑр кермен купалама тытӑнмалла. Унччен тунӑ ӗҫре хастар хутшӑннисене, уйрӑмах канмалли кунсене кура мар тӑрӑшса вӑй хунисене патшалӑх парнисемпе чысламаллине асӑнчӗ Михаил Игнатьев.